Коронавирусимӕ рынчынты исдзысты республикон клиникон рынчындоны дыууӕуӕладзыгон бӕстыхайы. Пациенттӕн лӕггад кӕнынмӕ цӕттӕ сты Архонкӕйы рынчындоны дӕр. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тебиаты Сослан. Ӕмбырд амыдта Сергей Меняйло. Республикон клиникон рынчындоны авдуӕладзыгон корпус кусдзӕн фӕткмӕ гӕсгӕ. Эпидемиологон уавӕр кӕд февзӕрдӕр уа, уӕд бынӕттӕ фӕфылдӕр кӕндзысты. Дзуапдӕттӕг министр куыд радзырдта, афтӕмӕй ӕрвылбон ковид кӕмӕ рабӕрӕг вӕййы, уыдоны нымӕц рӕзы. Тебиаты Сослан ма йе ргом раздӕхта иммунизацийы фарстамӕ дӕр. Ныридӕгӕн республикӕйы прививкӕ скодтой 62 мин цӕрӕджы. Сергей Меняйло радон хатт бафӕдзӕхста, цӕмӕй санитарон домӕнтӕ хӕстгонд цӕуой. Республикӕйы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрмӕст домӕнтӕ хӕстгӕнгӕй дӕр хи бахъахъхъӕнынӕн ис низӕй. Ӕмбырды архайджытӕ ма ӕрдзырдтой республикӕйы оперативон уавӕрыл. Республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Томайты Ирбег куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй республикӕйы тӕссаг у тӕркъӕвдатӕй. Субъектты къӕвдайы донӕмбырдгӕнӕнты уавӕрӕй разыйӕ нӕ баззад. Сергей Меняйло уыцы фарста аиуварс кӕнын бабар кодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеславӕн. Республикӕйы разамонӕг ма йе ргом аздӕхта районы доны уавӕрмӕ дӕр. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ хъуамӕ нуазыны донӕй цух ма ӕййафой. Рахизфарсы районы доны фарста аиуварс кӕнынӕн республикӕйы бюджетӕй рахай кодтой 17 милуан сомы. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды архайджытӕ ӕрдзырдтой ӕрыгон специалистты цӕрӕнуӕттӕ ифтонгады программӕйы райрӕзтыл. Арӕзтады архитектурӕйы министр хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Моргуаты Константин куыд радзырдта, афтӕмӕй 2000 дон фыццӕгӕм азы сӕрмагонд хыгъды ис ӕдӕппӕтӕй 172 адӕймаджы. Ацы аз сертификаттӕ райсдзысты 30 ӕрыгон специалисты.